W ubiegłą niedzielę, 1 czerwca w Mysłowicach-Brzęczkowicach odbył się pierwszy festyn abstynencki, którego jednym z organizatorów było jaworznickie Stowarzyszenie Abstynenckie Razem. Na łączce w pobliżu Trójkąta Trzech Cesarzy, w miejscu, gdzie Biała Przemsza łączy się z Czarną Przemszą, tworząc rzekę Przemszę, odbył się integracyjny piknik Stowarzyszeń Trzeźwościowych Jaworzna, Sosnowca i Mysłowic. Trzy miasta, a jest 8 stowarzyszeń abstynenckich. 4 stowarzyszenia z miasta Sosnowca, 3 stowarzyszenia abstynenckie z miasta Mysłowic i Jaworzno, które również silnie reprezentuje stowarzyszenie Razem. Tata, ciężko było? Bardzo ciężko. Jednym z głównych punktów programu tej integracyjnej imprezy był rajd rowerowy na trasie Jaworzno-Sosnowiec-Mysłowice, w którym wzięło udział 48 rowerzystów. Zaczęliśmy na rynku w Jaworznie o 13:00. Grupa 19 osób pojechała do Sosnowca, tam zabraliśmy kolegów z Sosnowca i pojechaliśmy do rynku w Mysłowicach i później całym peletonem na miejsce festynu abstynenckiego w Mysłowicach-Brzęczkowicach. Organizatorem tego rajdu było nasze jaworznickie stowarzyszenie. Myślę, że to wejdzie do kalendarza, takie integracyjne spotkanie, bo zaczęło się od tego, że chcieliśmy zorganizować tylko rajd w ramach Trójkąta Trzech Cesarzy, ale jeden z kolegów, prezes klubu abstynentów Ogniwo w Mysłowicach, podchwycił temat i to urosło do takiego większego projektu, do festynu abstynenckiego, a tak jak powiedziałem, rajd rowerowy jest jednym z elementów tego. Każdy z uczestników rajdu otrzymał na pamiątkę opaskę odblaskową oraz znaczek z okolicznościowymi napisami. Po przyjeździe rajdu rowerowego nastąpiło uroczyste otwarcie festynu, którego dokonał gospodarz terenu, pierwszy zastępca prezydenta Mysłowic Grzegorz Brzoska. W trakcie integracyjnego spotkania było miejsce zarówno na wspólną zabawę, jak i rywalizację. Były konkursy dla dzieci i dorosłych, wspólne śpiewanie, tańce oraz integracyjny grill. Na estradzie zaprezentowały się dwa zespoły muzyczne z Jaworzna, Henryka Proksy i Krzysztofa Kępki. Ten drugi to zespół klubowy jaworznickiego stowarzyszenia. W festynie wzięło udział 50 osób z Jaworzna. Wszyscy otrzymali na pamiątkę koszulkę z logiem stowarzyszenia i herbem Jaworzna oraz znaczek i długopis z okolicznościowym napisem. Impreza była dofinansowana ze środków budżetów poszczególnych miast. W przypadku Jaworzna z Funduszu Gminnej Komisji Rozwiązywania Problemów Alkoholowych.